Биһиги хос эһэбит уонна хос-хос эһэбит Григорий Дмитриевич Михалев хомойуох иһин кини хаартыската биһиэхэ суох, 1906 сыллаахха Сунтаар улууһун Түбэй нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Сэрии буоларыгар кини 39 саастаах уонна 1941 сыл балаҕан ыйыгар бастакы хомуурга хабыллан немец фашистарын утары кыргыһыыга барбыт. 1945 сыллаахха муус устар 11 күнүгэр Австрия Мурсушлаг уокуругун Брук диэн селотугар хорсуннук сэриилэһэ сылдьан өлбүт. Биһиги хорсун эһээбитин умнубаппыт, кини олоҕун салҕыыбыт, эрэлин толорорго дьулуһабыт. Тёрдон биир сыллаах уот сайыны, ийэкээм, ама мин умном до, умном до, суох, суох диэн сүрэх ытыырыныы, оҕо сааһым кэлэн курустук хоруйдуо. 18 саастаахпар аан маҥнай, баттахпар маҥнайгы хаһан түспүтэ. Уулаах дириҥ окуопаҕа нарын таптал, арай мин түүлбэр киирэн күлбүтэ. Алааһым, эн тыыҥҥын мин илдьэ бараммын, эйиэхэ эргиллэн кэлбитим. Тыыннаахпын, эн үрдүк халлааҥҥын, эн халыҥ тайҕаҕын, киэҥ долгун сүрэхтэн барытын таптыыбын. Сахам норуота эн бары күүскү түмэн, оо, ырахан да дьылары тулуйан аастын, ийэ сиртиттэн хааннаах өстөөҕү үүрсэн, кыайыыны аҕалсыбыттара эн ииппит уолаттарын. Кыайыыны уһассыбыт күндү дьоммут сырдык ааттара үйэлэргэ умнуллубатын.